Phuba bung samhni parukna ziak tu mingmoya buang kon lal buai nei nun ziale a pasal tha aro nu na hoi sen zia in sial sir lal ngur oyale a pasal tha ro thap tak te beng malu tak renga chuan lal ngur oyale a pasal tha te chuan an ngai thei talo riau maya lal ngur oy ro sum du bel chin tok nei la uwang le a pasal tha te ro pui bel sel du na wang chuan sial sir khuwa chuan dola ka neya an ro sum zong chu sak vek boka saltam tak kai ho tum chuan buang kon khorun chu an ril ru chuan a on tui to mai ni aro nu na ten zuk si ngo an lu tlai che zan rei khama chuan a pasal tha te le au pa te ro rel na tel ve om zong chu nguroi chuan kau khom vekin buang kon kho chunga chet lak dan tur sai khomin sial silal in chuat puirem zawla ya aral an rel tamup mup mai ani zuwa te zanga ina zara bule bala hop khop zan mai kan thara kan chhia khuwa te tangin thanem tak kan hule ngei bok tura kangaya dawlak nan le kan chhia khuwa ni lo lal dang te thau so na hun rem chang tak nia ka hriat bok awangin ka ko khom chawani e tin nguro ya chuan thubul chu a han kam kewa ama ve chuan buang kon lal boy ho sak zia han sai te hian ka chil aput na rai to in a pasal tha ro nu na chan chin la kan hretam na ro ka pasal tha te la in han bei tok kan che vela han mulo bok nen lamte la deu ma sela buang kon khuwa ngei bitumila ka du bokani a han ti zom le zat boka lal ngu roi thu ron phu chu chu sial sir pasal tha chuan tolol deng vungaril rem zong tak ani che kan yang chu lalpa nangin haremiti chuan keipo in rem katia in mal thura min bei ngampo hei chen ka mu zo to na heklo kan chevel khuala chhia khuwa kan siam zo to a thaza han ti re na thamla om heklo le kan om mol luata tha te lam lama thum zo mai don ka ti lal boya pasal tha ro nu na chu an soyang hian em ti te po kei ma nge hian han fia te po cha gom ka ti mange han ti buang fan ruya atong kam chapaule midang te hnuai chi ang reng tak chu lal ngu roya le au pa te chuan an lom phian le nga la anin nga na an pasal tha deng vunga hi tu han ne ru la hian an ngai lawani tlom thei tura hian an da chin lo hrim bokani ngu roya hi chiaura la an khosak lai tang to a pasal tha poisak nei lo lal tlangwal ni boxi ania apa ayo lal thut thleng a thut nu le triau lui kana khuwa haron sa nu po hian a hruang hrawana in thangkhat liam er ora a che vel khuwa te chu a chia khuwa a siam fel man vekani a khorun te chu tu ma zualo le an khuwa chu lu azui tlak lawa a hal ral sak vek thina wangin le salkai a china wangin a khuwa chu an pung chak hle maya kho then khat phei chu tha han sen ha ngai mi lawa in petok po anom hial reng ani heng lal in peta te po hi an demom san bi khau lo an hne lo tur an lo do le ta a khuwa mang vek ai chuan khuwa le tuite mangai wang po sial sir ho chhia khuwa ni tura loin pek mai hi an ti tur dik tak ani na chen po hom ve thawani aro nu na ten zuk si ngo han thlen chuan ha po soilovin an kalma sak chuman buk chu an thom changhal mola khuwa hawo to wang chuan a bangle chung vel po chu chumdang zongai chuan anu luk leya buk an duang zana an zar fel nu chuan thing tu tur fomin an boi le ngal chara thang shima ve thung chu zan ria chom he tur sather hlo zongin silai nen nain hol chuak ve thunga chalkunga po atlom ngain ro nu na temit atlungin
siam ku nga po a ha dam pha hle ni thang shima varung ron hon nen puar el ewazan ri han bar zo nu chuan puar tlak nga pa in vaibel an han zu khamuang le te a thang shima chuan zanin chu rialu zan te ni boka mutlam maila naktuk zinga thathar nen zuksi lam kan va thi thlaianga chuta tang chuan ma ni du na lam kan hoi to mai aniang chu ka tumbi kan nei lo na chungin salian dewero bei seila ati chuara mutur chuan han buk chung lam chu apan phei zui ngal boka leng hlat ar anin chon thliai nu muam da zeta liam le to nu po chuan sial sir lal in chu an thom mala sang reng hle mai buang kon kholaka dolak thu a chuan an thu arul hle maya ma se engti khuna nge buang kon pan chuan han chuang ti an pasal tha te thu arul thei meu lawani deng vunga chuan ni in bo seina hun mana atuk thum tu ga chua adua a chan chu lamte a hlat tham ba ka samul pha tha chonu lam ni to in khowo zual tak ma an ni turang ang ni thuai mai chu adu to ni ma se an pasal tha chuan vor per te zinga mi ve thau ral ku ngale lian zama ve thung chuan ninga tal in bo seina hun neya no sarom deuh lo le a hlat thama wanga an lama mo le tur theihil pal omlo tura uluk zoka in buat sai chu an du ve thungani upa te zinga le an ro rel na om ve midang te zinga chuan deng vu ngai dan trom pui tu te le aral ku ngale lian zam ngai dan tha ti zok anoma wanga thu an rel fel lei thei tak lawa chuan lal ngu roi chuan chutia kan ngai dan te phir ta ka thumum kan nei thei tak lawa chuan ni thum min bua sei nan hun mangila ani lina zingkara thil tru lo mang ang nen buang kon panin sial sir kan chu san mai niang chu deng vungale aral ku ngate ngai dan khoi zok ma chulak saklavin thulai thutluk na aron siama hoi ko le te in tha kan ti tlang emaw chu aron ti thop suta lal ngu roya berin chutia thu ron po cha ta ka chuan deng vunga ral ku ngale lian zama te po chuan han ngai dan le than ti dan chu sei chuak le thal to lovin le in po tlam tak chuan chetan lak dan tur chu an soi ho ta zo kani suang shaw na in poisak nei lo viau ma sela pasal tha ve bok chuan a pasal tha te in rem lo na thil hi olsam taka tongkam ni khat le ka han soi rem sak mai hi athiam riau maya hei tak hiani lal ngur oya ro pui ve riau na pakhat chu thang shimate ho an mut nar ka to nu po chuan ro nu na chu alamu mengkar mai muthil tuma a chin ngial po chuan ati hlei thei de lo ngai le ngala ama chuan omnom lo ruk na riau mai le ngai that lo ruk na chu anei le ngala chu chueng wang nge eng thil nge ti a sheder mai bok si lo angai tha thei si lo chuan thom te chu uluk takin an ngai thla abul mai a thang shimale lian khama nar deuh ka kara an buk pia deuh fe mai a zan lam chau sham thin ching perinu sham du te an thlang deuh mai korte kam ni om taka avabak thir cherri ritlang tlang mai le tui tu sham dut mai lo chu hriat tur om ho bok si lo zan lai hapel duai to ang tia chuan partei nui mel moi tak mai chhun ni savol volkara chemdam thlefimin mi chem da yang maya pachang thin rimpo chople chilati dai thei tu chu mitthla chungin amu hil ve thei ta hra mani zuksi ngo chu amun a phai deuh wangin ro nu na ten tuk thuan han bar lai po chuan triau chhum chuan ala bo luk mai chu samul pha thla chanulam thlasik in mung tran set chukum dang zong ain anadona ang kher mai ro nu na te chuan tuk thuan chu man mo ang reng taka bar molin chhun rolatan tram nem tak tlem te chu an bok ve far boka
thang hrim ho chuan ro nu nan hma hruain zuk si pan chuan an in chhir chhuak nga la zuk si an thlen chuan sanu chu alo chiar dup mai a si chu asan zonga sa zuk nu la thar zet mai a ke hniaka tuitling po la fim kim lo han mu chuan thang hrim a chuan nuna nang sa zuk nu kha han zui la lian khamanen sa nu dang kan lo thli thlai don nia kan hlo tling emo tling lo po ni la zan ria chum hun vela helai huna in mu khomila thang te do in tlai lam si tlan kan chang zui mai niang chu tin a minga kum chir liam tam ber hani mana ro haron rel zui zata ro nu na po chuan engma soi boi lo chuan nain siam rema asa zuk nu zui chuan thang hrimale lian khama chu aliam san zui ta nga la chutiang khopadu saktu pasal thra thang hrim ma chuan hlo chamalet le chu atum lo chiang khop mai zuk si mual chu veilam hret zela sa zuk nu zuin ro nu na chuan a zo thla zela a nu thar ani angai chuan phak har hain tikher mai thi tuibur huam da vel an hu dom lai zui le nu chuan sa nu chu chho zong in ding lama her tangat mai ain herna vela chuan thing na nem a pe na nu ma vel po chu mual sam takin an hu chia zel zul to maya man mo lutuk lawa sa zuk nu chu zui chho lein mual chip chu reilo te ya ain bat liam le ngal vat boka mual pang le lam chu thing ding te po lo thol deuh to in zing ni chuak thing na kara ron lut sung mai chuan zan dai tla thing na mi te chu a chhun tle set mai le nga la chu tuklo ram dai cheimoi bertu te zinga pakhat chu atling ve chiang ani mual oi thladeu eu mai thui ve tok tak a zo thlak nu chuan sazuk niak chu athar zualin fim khur le zuala thei to pa thom dim chu angai ni ti chu ro nu na chuan na hre chiang ema ti sual pal thilom thei la kain ven nan asilai chu ayan dikle te nuwa ching hnemal tlat sa se tur ve thom nei ho lo wak vel tluk zeta thom nei lo le chet zai chuan akal kun deuh dana thui po a chuk man lo tia chuan azuk hang tuai zat thing na nem pe tuma phale phalawa lo ban dau lai chu zuk mu fuin thom nei ho lo chuan a thing thi riaya a silai kom chu adara chuangin azak do chu adu anga rem lo wang chuan sazuk ngong chu luk zet chuan hatin tawang mai athal fang thla chuan sazuk ngong ro chu den tlia tir ngei atumani ro nu na chuan asilai chu met perin a mor chu de chuak zok maya zen tang thaet ot tak mai salian ton palpo om thei ti ngai tu chunga tlinge lol taka thun ani bok nen ama po chu ang hing deuh loi thei hialani silai a me per po chu a thlon lo ti hriat takin sazuk chu awm hun atang chuan zuang kang zoka a tla le lam chu na tuar ti hriat takin a ke ding tur hom to lo tle ma thlang dewa tla thlain a ke chu a phiat zui deuh ar mai ro nu na ngen mu tur lo chuan azal zui ngal rai boka silai zen churang taka sole ngal molin silai mu chu an thuna a bul vela thing na hom rem chang chuan an hno zui ngal zat boka ding le vei mel zak chung le asaruang ron chu pui tu ro mang anomem ti chen pa chung sel chuan ro nu na chuan sa suk ruang chu apan zui ngal boka a thlen thlak mek chuan sa zuk chu nun na nei to lo ti hriat tak mai hian alo mutlo zar mai ro nu na po a hlim ve khop mai silai mu chu la chuakin a ke ding lam ngei mai chuan sa zuk chu an tlo ran maya sa zuk hladau ngei mai chu okisang tak le tliang moi tak mai chuan cham zui wangin silai zen hlangada chu a han lon puak zui ngal ul maya zuk si ngo thing chang hun chu a khok ngal rai mai thing na kara tanga ni zung ron lu thlur sung mai le zen rim nam cham
choi zet maya chengrang aukal rai chu ain me takher mai thang shimale lian khama sanghal nu dom mek po chuan ro nu na thal fang thari changul mai chu an lo hriat mai bi khau lo beng chi deuh sha chunga thawm an han ngai thlak le deuh wang nu chuan la do cham thawm ni om tak an thlang lam kor kam hnai lama tanga ron chuak chu chiang lo ria in an hria chu la do cham thawm ni om tak mai silai lon rikul in a ron zom le tak zata chuan eng thil nge thleng ti chu hril le hran pa an ngai to lo chiang khop mai le lian khama chuan a silai muthun sa chu phor chuak watin an thlang lama silai ron puak dur mai chu han chhon zui ve ngal dapa a silai puak thang khok pore fel ma chuan thang shima silai chuan ron pui chhun zom le ngal vat din man hmong reng tak chuan ro nun a silai rik na lam chu an pan ta thuaya chalkunga chuan sazuk sa han thiar vel chu nuam atiin pasal tha ram chuak a voi khat zuina ni bok nen a chevel chu a phur sur kher mai atlon tlai tha in na ma chak boka thang shrimata thian thum le siam kunga po chuan tha chuan an tluk meuk lo voi ni thiarem chutling lo ma se mi pani chuan non nge ngai tura in ngai an nia chalkunga thanga zar zawin voi khata hanin thiar zo thei hlau thungani zan thum zet an riale nu chuan thang shrimale lian khaman sangal sum nga bor vel ve an ka bel le ro nu na po chuan sakhi pachal ka bel vele in thang shima chuan anin phur sen lo thon thil thuwa du taw ri mai chu arot taria sakhi chek khamui deuh hak mai nen thial pon pong trol khopa cho han bar meu chuan lian khama chuan man la hian ti khopa hetiang renga sakhi chek tui hi kala hop ngai lo dul mul khat phur khopi nei la ni mai ti pa chuan ama zona an chakhor taiwang tui deuh tha mai chu an hai chim hem mai ani zan riate an bar ro fel nu vai bel zu pa an buk tual mai chem han hnung phuak farpa chuan thang shima chuan sadang hi ka bel to lo mai la kan ka sa po hi kan phur sen lo mai lo am bok nen a phur na tur bom rang ta pa in le chol hadam ni pa formin naktuk ni leng le zan khua maya hian han ur zang le photila naktip zingkara akholam panin kanin phur chuak mai niang chu aron tidam thlupa aro nuna le lian khama po chuan tha han ti thu chu han lo soi ve sab boka zan te rei tak dewa chuan ma ni mutbu theu kai pharin aral khata ule sham lo chuan ton manglama aro nuna ti lo midang zong chu oi liam ta hloma aro nuna ve thungero ngai that lo ruk na nei a chan na hriat bok si lo chuan amut reng ti chuak thei lo aro nuna ten ha chol pa saur zan aro nuna ten ha chol pa saur zan bel han tum tuk chia hian sial sir khotlang wal chu lalmuala pasal tha deng vung hawin ral thum fam kim nen han ding ther fur mai in zali chuang ma mai tlangwal kal khom zathum rual the tho an ni boka an thang deuh huk khuk thei hialani lal nguroya chuan fuina thu soin fim khurna tla cham ho lawa ne na nen buang kon ho sakna le milu ron khai hoa ne na hla do cham chunga tlang ron tlir ngei tur chuan du sakna hlan boka thuna ina zong chu pasal tha deng vunga ral kunga le lian zama le valu pa te kuta nga thu soin thutluk na le ral rela chuan ama le au pa te ayo ani thu chuan a thu soi chu an clip le a fere san huna chuan pasal tha deng vungan ma hruain sial sir tlangwal rual te chuan khuwa an chu san ta hul mai le khoveng him tur tlem phan chang deuh mi somnga vel ti lo midang song chu buang kon lampan hian an suak fai vekani sial sir tlangwal rual te hi an thok riple maya mi pakhat zel chuan bu fai zan som riak dai ai tam ma zel chu anip te puya chuan anak pual thewa an lal ngur oyan
kan sia khuwa tangin emaw khodang hrim buang kon run turin kan chuak ti hian hre tur ani lova ani lo chuan kan pasal tha te om lo lai changa min run thut du te buang kon lam tran puya kan chiat na tur zong hrim ten buang kon lama lam kal an lo tlan tir palange atia wangin khodang hriat ho lovin le chung kai ho lawa buang kon khuwa in pallu an tuma wanga in keng du am manni khoveng tu te man tur silai fung som lai mai khuwa an hu chian huwa po silai som sari te meu mai le muzuk fei za som nga thalam ma tur chu an chem pui theu tel mi lo po chuan an la hol chuak thei fo mai boka atam zo khi chu an hne to khuwa te changan lak le sal han tlan tir na changa an mu ten nia silai fung an nga wang hian khodang tan be an har sain huai sen takalo be le thin tu te laka po hne na an chan pha thin reng ani chalkung le siam kung sarep vilna sira saphurna tur bomrang ta mol pa chuan ro nu na chuan uthang kan rialu zana tangkhan ngai thatlo na engemaw tak mai kanai reng maya ma seng thil nge ni ti ka ngai tu chuak thei bok si lo ka chung rila hi chuan thil thalo tak mai lo thleng tur hriat na hi kanai tlat mai le ngala tun hmain hetiang hian kala ngai lova eng tia ti chi nge ni don ni aron ti chuak lol mai apa thu soi pasal tha khuanu vo bik te chuan thil thalo lo thleng tur hriat lok na engemaw tak an nei thin ati thin te chu angai tu chuak ro mai ma se chu tiang ang mi khuanu vo bik chu ni in ain hre bok si lo ani thang hrim a chuan aro hnuna thu soi chu a chhang lem lova a thil ti lai chau chu aril ruwa omemoti tur chuan nang tur mau chu an hlai zui mol renga lian khama ve thung chuan aro hnuna thu soi chu ngai ven ti hriat tak le thang hrim a chan na hre chak tak chuan bom rang ta mol pain a beng chu alo chi hra thunga aro hnuna thu soi chu a chhang to don lo moti to nuwa ngai tha mai chi po ni lo chu mi bik te nei thin thil thalo lo thleng tur hriat lok na te hinang ma khuanu hian a dani nge don ani thu tak fe mai chuan thang hrim a chuan a ron tia ama vek chuan kan khuain har sat na emo ami mal tak pon ani theye chiat na kan to tur hriat lok tir na ani nge yang chik taka kan ngai tua kan fim khur chuan chung thil lo thleng tur te po chu dan thei ani e an tinga ania kan fim khura thil thleng eng kim mai kan chik tla na ngai don ani chu kan mi huai kalta te zinga po khan hetiang lama soi tur hian om nokania haron ti zom le zat boka ro nu na chuan a chang zui to lem lo thang hrim a thil soi chu dik ngei tura ngaya ami mal tak po fim khur hle tur chuan aril ru a siam sau mai ani thang hrim a po chuan ro nu na chu khuanu vo bi kani ti a hre chiang ta hle a angai that lo na te po chu ngai tha sak mai chiani lo zia le engemaw tak chu alo thleng nge yang ti po a hriani chu wang tak chuan fim khur le chik taka ngai tu chunga loin ven dan te po om tura ngai boka pasal tha moliam to then khat ro nu na anga thil thalo lo thleng tur hriat lok theina nei pi pu ten han soi thin te chu angai tu kai zela hetiang ang mihring hi an piang zen lo ti po a hre chiang le bokani zan nga riak bu fai ne na chuak ni ma se an hlotlin ma tak deuh wang chuan an ria lu tanga ani nga na tuk chuan bar zawa chuan ro nu na te chuan thei to pa in phurbor lu chung chuan kholam panin azuk si ngo chu an chu santa an ritlang deuh nge ni an tong tlem hlom kher mai ma ni ril ru theu komin siam ku nga le chal ku nga phei chu an kal nui le deuh sak thina eng thil tak chu ngai tu ani yang mo thing tua phur zo chol man lawa zan rei rel buai pui chun zom mol tu par tei chuan kot chu sa zuk la do ron sam wang tu chu en nin thei lo a hmangai ro nu na ni ti a hre chiang khop mai ai rel te chu limna khatin a phur sar maya an silai laundry thindeng dot khoparon puk ri ul mai le
lalin le mun sang sanga changa an ron chhona ri lo ri ul mai te salu zon ve ngei tu manau pang ko chualam panarak phei chel chul thom te chuan a hlim na chu an bel cha tak zetani alung di ngei mai chu salu nen khartung sonin an ru na ron loi ngei don sia partai hlimna khum khop hlimna chang lanu hi van nuai hring mi zinga nom ho lawang le chalku nga a thian ten han ron au chhuah to nu lalsa petura piliri akal hlan chu chuin arau nun chuan partai chu a thut nai ngal chata salu lom tum te le partai rim tur tlangwal ron chuan kai ma hun reilo te chu rem chang lak sha maduni partai po chuan thalhel ti hriat tak mai hian ro nuna chu alo ngeng ngal chat mai renga limit meng de sar mai chuan ro nuna chu ayan chho deuh hau mai boka mangai tu tan chuan avamoi na vangai thathlak don te lul em ro nuna chuan partai chala fo sak zawin ui tak chung chuan le hun anei chun chu khamlo tak chung chuan zolbuk kai turin na chu san zuita tikhan bung somni paruk na kan lo chiar zo le ta ni